What's your name? Siphe. So why mustn't we say the last part? The last part is very difficult. Uyandidelela wena. Uyandidelela. Zap. Nantsi indelelo. Uthi bakunzima lo Sihle, lo Siphe Sihle. Ndimjonga igama lakhe kodwa akavumi. Ayini. Ayini ntoni? Ubaleka ntoni ngoku? Ayini. Uthi hayi ntoni? Hayi. Sundibaleka, akafuna uthetha nam. Uye emsebenzini ngoku. Ubesafuna undibalisela ngoku uyandibaleka. Yawazi amahlelo akho? Ayini. Yazi uba ndingutitshala wesiXhosa. Hayibo. Thetha noKhayalethu kaloku lo Sipho Esihle. Usisipho Esihle kanti nje kodwa ufuna uthetha isiXhosa nam, uyandibaleka. Hayi Khayalethu. I'm so Umqwathi, sorry. Dikela unoni, Ntsobane. Hayi bo Dikela. Ewe, ngumami wena. Ndimashangisa. Umatshangisa osibalekayo apha. Hey. Eh? Hayi xolo Khayalethu khandiyazi. Hayi. Hayi.